Hubo una época en que las canciones no eran jingles para TikTok ni eslogans para vender tenis. Eran gritos de guerra, susurros de protesta o declaraciones de amor con fondo político. Hoy vamos a darnos una vuelta a ese lado del pop que no solo era pegajoso, también pensaba. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva, porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. Bienvenidos a La Música de tu Vida, el canal donde rescatamos los himnos que hacían más que sonar bonito. Decían verdades incómodas y provocaban reflexiones que te sacudían las entrañas. Hoy vamos a repasar canciones que sí eran pop, pero no eran superficiales. Letras con causa, con contexto, con alma. Porque el pop no siempre fue ese festival de clichés con autotune y coreografías recicladas. Hoy toca recordar cuando la música comercial todavía tenía dignidad y hasta conciencia social. Prepárate para un viaje entre el pop que pensaba y el que te hacía pensar. Vámonos con el tema número 1 de este playlist de Pop Pensante. Lucha de gigantes con el aire en gas natural. Una verdadera joyita salía del corazón de los años 80 con Antonio Vega al frente de esta obra maestra de la melancolía con carga filosófica. Lucha de Gigantes no es solo una canción, es una metáfora desgarradora de las batallas internas que todos enfrentamos, pero envuelta en un lenguaje poético y muy poderoso. Una canción que podía hablar de una guerra emocional o de la fragilidad humana frente a un mundo que nos devoraba. Pop, sí. Ligero, para nada. Una de esas canciones que te cala sin pedir permiso. A pesar de su tono íntimo y triste, es de esas rolas que conectan con cualquiera que alguna vez se sintió chiquito frente a sus propios demonios. Y mientras hoy los charts están llenos de letras que parecen escritas con una app para ligue, Nacha Pop te contaba todo un universo con 3 acordes y una voz que parecía al borde del colapso emocional. Si esta rola te pegó, es porque algo en tu juventud se sintió igual de perdido. Quédate porque esto apenas empieza y lo que sigue también viene igual de filoso. When I was young, it seemed that life was so wonderful. A miracle. Esta canción es el equivalente sonoro a una bofetada con guante blanco al sistema educativo, al capitalismo emocional y a la adultez sin alma. Supertramp desde el 79 ya te decían lo que muchos no entienden ni hoy con toda la info de Google. Nos están entrenando para obedecer, no para pensar. Con ese teclado tan característico y la voz semidolida de Roger Hodgson, The Logical Song es una crítica directa al sistema que nos quita lo esencial para darnos etiquetas. Me enseñaron a ser sensato, lógico, clínico y cínico.
pero ¿qué hay de mí? Esa pregunta sigue flotando más vigente que nunca en un mundo donde si no produces, no existes. Es una canción que te cuestiona, te incomoda y al mismo tiempo te hace cabecear con ritmo. Pop, pero con cerebro. Y tú, mientras tanto, oyendo que si la baby está bien dura, que si el boti y el party, esta canción te recuerda lo que era el pop cuando no tenía miedo a pensar. La neta, ¿ya te está cayendo el 20 de lo que era el pop con pensamiento? Pues suéltate con un super gracias o únete como miembro del canal, que seguir rescatando joyas como esta también es una forma de resistencia. Y agárrate, porque lo que sigue también va a doler, pero en el buen sentido. Esclavitud perpetua. En los años 1600, cuando el tirano mandó, si esos primeros versos no te sacuden el alma, necesitas una transfusión de memoria histórica. Yoy Arroyo no solo hizo una canción, hizo una cachetada musical con cadencia de salsa y alma africana. La rebelión no es solo para bailarla mientras te tomas un ron. Es una historia de esclavitud, dignidad y resistencia, contada con la fuerza de un pueblo que ha tenido que gritar cantando. Yoy lo dijo con ritmo, pero lo dijo claro. El esclavo también tiene voz, y si se la quitan, arde todo. Ahí están los maestros ahorita en México que andan haciendo un cagadero. Y mientras hoy los hits del momento te hablan de perreo y cadenas, pero de oro, Yoy te habla de las verdaderas cadenas, las que rompió ese esclavo que no dejó que le tocaran a su negra. Si esta canción te prendió el corazón, pues échame una mano, cabrón, con un super gracias o únete como miembro del canal. Que rescatar música con huevos no es gratis. Viene con melancolía millennial y todo. Continuamos. John Mayer es uno de esos músicos que parecen de otra época. Metido a la fuerza en la suya. Esta canción es como el himno resignado de una generación que sabe que todo está mal, pero no sabe cómo cambiarlo, así que se sienta a esperar. Y sí, esa es precisamente la crítica, una juventud lúdica, pero paralizada. Con una guitarra cálida y una letra sencilla, pero directa, Mayer te dedicó con dulzura algo doloroso. Nos han dejado sin herramientas y encima nos dicen flojos. Pero la rola no es cobarde, es honesta, es un espejo incómodo para muchos. Mientras tú sigues oyendo letras que dicen hay que moverlo hasta el suelo, pero nadie se mueve para cambiar absolutamente nada, esta canción no te pide que marches, pero sí que pienses. Y eso en estos tiempos ya es un acto de rebeldía. ¿Te gustó la rola? Pues échame el paro, cabrón, dale suscribirte o únete como miembro del canal. Que mientras el mundo cambia, aquí le seguimos dando voz a la buena música. La siguiente canción tiene menos filtros que tus tías en Facebook. Continuamos. No controles mi forma de vestir porque es total. Sí, yo sé que muchos de ustedes van a decir, ¿y esa mamada qué? Pues bueno, ahí les va. No te dejes engañar por las sombreras y los brillos con glitter. No Controles era más punk que varias bandas de greñudos que andaban por ahí sin saber afinar la guitarra. A ritmo de synth pop ochentero, Flans le decía a toda una generación de mujeres y hombres también, no dejes que te digan cómo vivir tu chingada vida. No controles lo que hago, lo que digo, lo que pienso. ¿Te suena? En pleno 2025 sigue siendo más actual que el reggaetón que pretende empoderarte pidiéndote que te encueres. Esta canción era una cachetada con esmalte rosa y por eso mismo súper poderosa. Y aunque muchos las veían como unas muñequitas, aquí Flans puso un himno rebelde con la voz aguda, pero el mensaje muy afilado. Una joya que no recuerda que ser pop no es sinónimo de ser idiota. ¿Te trajo recuerdos chidos? Pues entonces haz lo que sí puedes controlar, cabrón. Deja tus super gracias o únete como miembro de este canal y deja tu respectiva cooperacha. Y prepárate porque lo que viene es puro activismo disfrazado de hit global. Continuamos. It just ain't the same.
Antes de que will.i.am se convirtiera en un puto holograma, los Black Eyed Peas hacían música con mensaje. Esta canción fue un trancazo directo al corazón desde principios del año 2000, cuando el mundo se estaba cayendo en pedazos, igualito que ahora, pero sin TikTok. Racismo, guerra, corrupción, violencia, en fin, un pinche cagadero. Y todo preguntando con una sola línea: ¿dónde quedó el amor? Con un beat pegajoso y un coro que te perseguía días enteros, lograron colocar conciencia en las listas de popularidad. No necesitabas ser filósofo para entenderla, ni bailador profesional para mover el cuello con ritmo. Solo necesitabas un poquito de alma, y eso es lo que esta canción tiene de sobra. Si este tema te removió algo, pues no seas cabrón. Suscríbete, dale compartir, ayúdame, porque ya sabes que el pinche algoritmo, si no haces ese tipo de cosas, ni pela los putos videos. Vámonos con el siguiente de este playlist de pop con conciencia, aquí en la música de tu vida. Pobre de ti. Esta no es una canción, es un grito pop con acento fronterizo. Pobre de ti si piensas que eres libre. Y toma tu cachetada de realidad, cabrón. Tijuana no se andaba con rodeos. Aquí hay furia, hay verdad y hay ritmo para poner a brincar hasta los más fresas. Y mientras medio país veía novelas, estos locos andaban de represión, manipulación y rebeldía. ¿Y qué crees? No ha cambiado absolutamente nada. Los pedos en la frontera entre México y Estados Unidos siguen exactamente igual. Casi 30 años después seguimos igual, jodidos, pero ahora con más influencers. Una banda con huevos, sin disquera mamona que los edite. Eso sí era contracultura, no andar fingiendo en redes con lentes de pasta y frases en inglés. ¿Te acordaste de esos tiempos donde ser rebelde sí significaba algo? Entonces no te rajes, únete como miembro o deja un super gracias. Te lo voy a agradecer bastante. El siguiente tema también llega con carga social y seguro va a hacer que aprietes la mandíbula acá. Vámonos con el siguiente. ¿Cuántos hits en la actualidad conoces que hablen de guerra y muerte con una voz tan dulce como la de Dolores O'Riordan? Zombie no era solo una canción, era una protesta con guitarra distorsionada y lágrimas contenidas. Inspirada en un atentado en Irlanda, esta rola nos recuerda que cuando el oído estalla, la música puede ser el único refugio. Y sí, aunque muchos la cantaron sin entender, la fuerza del coro se siente en las tripas. Y aquí no hay maquillaje pop, solo crudeza, dolor y una denuncia con nombre y apellido. The Cranberries nos entregó arte con contenido, algo que escasea tanto como el talento en los charts actuales. ¿Te chinó la piel? Pues que no se quede ahí, suscríbete al canal, échame la mano, dale like al video y compártelo. Vamos con el siguiente. Nosotros ya no hay nada personal. ¿Quién dijo que el pop y el bolero no podían andar del bracito? Cuando Manzanero se juntó con Lisette, no solo nos regaló una joya, nos recordó que lo elegante también puede ser pop, cuando se tiene clase, obviamente. La letra es una obra de arte. Habla de esos amores que llegan sin permiso, se instalan sin pedir nada y dejan el alma patas para arriba. No hay gritos, no hay beats estridentes, hay piano, voz y un corazón hecho trizas. Y Lisette, sin robarle protagonismo al maestro, se luce con una interpretación que acaricia y luego te revienta por dentro. Aquí no se canta por cantar, se canta con el alma hecha garras. Y si esta canción te sacó un suspiro, pues espérate a la que viene, porque viene igual de buena. Vámonos con el último tema de este playlist de Pop Pensante aquí en la música de tu vida. Sí, ya sé lo que estás pensando. Nickelback, esos que todos aman odiar, pero antes de que existieran los memes, esta banda todavía decía cosas que valían la pena. If Everyone Cared es uno de esos temas que te sacuden sin gritar.
Habla de compasión, de esperanza, de un mundo donde tal vez, solo tal vez, podríamos ser menos culeros con los demás. Cursi, tal vez. Idealista, también. Necesaria en esta época de hate sin cerebro, huevo. Porque aunque seamos unos amargados de closet, a veces una rola como esta nos recuerda que no todo está perdido todavía. Siempre, siempre hay esperanza de cambiar las cosas. Y así cerramos este viaje por la otra cara del pop, donde las canciones sí traían mensajes, sí tenían algo que decir, y no solo eran excusas para perrear con una letra digna de conversación de primaria. Mientras hoy el pop se ahoga en frases recicladas y beats genéricos, estas rolas nos demostraron que se puede hacer música con cerebro sin perder el alma ni el ritmo. Si alguna te tocó una fibra, si te recordó un momento chido de tu vida, no seas gacho. Únete como miembro del programa, deja tu supergracia, suscríbete, activa la campanita. En fin, ya sabes todo lo que tienes que hacer para ayudarme a hacer de este esfuerzo de recuperar la música viral. Yo soy Sergio Cerón, los veo en el siguiente programa. Adiós. Oh.